para pangeran rugi. Dia para duit ora nyafaati, para presiden, menteri, para kiai, para pejabat sing iso menyafaati namung setunggal iku para pangeran. Para pangeran itu cuma kadang carane kudu para kiai, kiai sing waras maksudnya. Sing waras. Sing waras iku yo waras, ora kena diterangno. Waras yo ngaji wae ra niat selfie ku waras. Ngaji wae. Seneng kiai yo ngaji wae, seneng kiai kok seneng sowan seneng ganggu jane, seneng kiai. Jan wong Jawa iku aneh. Seneng wong alim iku maknane seneng ilmune, mestine ngaji tok iku cukup. Kadang ora ngaji ora senengane sowan. Mujuk barokah matane wong. Wong Jawa wong Jawa. Repot. Kulon termasuk kiai paling minim wong sowan, mergo suwere ngamuk dadi aman rada kulon. Tinggi. Kalau baleni malih, seneng wong alim, mestine kan seneng ilmune. Nek seneng ilmune kan kiai wis apian, mau mengajar secara terbuka, detail. Jadi jagongan kula ya pas ngaji, ngamuke ya pas ngaji, miso ya pas ngaji, wis pokoke menisan dadi sitok sak paket no. Ora kadang digo sowan-sowanan. Gus pangestune supaya anak kula saleh. Ya saleh karek bapake anak. Aneh-aneh. Ana sing lapor bojone minggat. Lah ora minggat piye? Sing sabar dadi bojomu iku ya sapa? Bojomu iku ora minggat, iku jenenge wis sadar. Bolak-balik kula dilapuri. Nah, cara kula ya dukung sing minggat, no. Lha misale kowe udah cawe wedok, terus entuk kowe sing rezekine ra jelas. Wis gak jelas pola nak rong wedok jelalatan delok kepengin macam-macam. Iku perlu dipertahanno ta ora? Rai ngono iku perlu dipertahanno ta. Jadi bojomu nganti saiki ra minggat itu sudah yang terbaik. Napa? Yang terbaik. Soal cerewet barang itu wis hebat. Anggap ae ekspresif. Jadi bojomu itu terlalu puitis. Jadi apa? Cara dadi main teater bojomu hebat. Kalau marah ya ekspresinya benar-benar marah. Jadi bojomu itu anggap aja ahli teater, memang orang yang bisa mengekspresikan keinginannya. Jadi nek bojomu ngamuk, marah, kecewa, wajahnya merah, hebat berarti apa? Hebat, karena bisa mengekspresikan apa? Kemarahannya. Kalau terang gitu, kena ben dadi wali. Nyifati Allah paling gampang itu kholaqo. Kholaqo itu maknanya menciptakan. Menciptakan itu maknanya mewujudkan. Mewujudkan itu maknanya dari tidak ada menjadi ada. Kalau baleni malih. Tak warai tauhid mulai konol ya. Allah itu sifat yang pertama dikenalkan apa? Menciptakan. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqa itu menciptakan. Nah, menciptakan itu maknanya mewujudkan. Mewujudkan itu artinya dari sesuatu yang enggak ada menjadi ada. Maka itu artinya sangat spektakuler. Saya ulang lagi, sangat spektakuler. Bumi yang dulu enggak ada menjadi ada. Kita yang dari tidak ada menjadi ada. Kemudian setelah ada, kita nanti jadi bumi atau jadi tulang belulang yang sudah kropos. Sudah kropos terus diremes-remes sampai siapa tadi? Asi bin Wa'il, terus disawurno ning Kanjeng Nabi, Muhammad masa Allah mampu membuat ini kembali lagi seperti semula. Pangeran yo duka tenan, utekem lho bakal di. Wong sangka ora ana wae pangeran iso gawe kok apa meneh ana materine. Dadi cara Jawa zaman enggak ada materinya saja saya bisa, apalagi sudah ada materinya. Utekem lho ning ndi. Makanya pangeran ambek utek goblok ku yo iskal cara pato iskal. Utek kok eleke ngono. Wong zaman kita dari enggak ada menjadi ada itu kan lebih sulit tanpa materi. Apalagi sudah ada materinya, meskipun berubah tulang belulang yang sudah kropos, tapi kan ada materinya. Makanya Allah duka qul yuhyilladzi ansaha awwala marrah. Wong menciptakan dari enggak ada. Lu zaman awwala marrah, pertama kali kejadian itu semua makhluk itu dari enggak ada kan? Bumi dari enggak ada, manusia dari enggak ada, dinosaurus itu saja Allah mampu, apalagi ini ada materinya. Jadi artinya pengingkaran mereka itu goblok sak goblok-gobloknya. Makanya Allah ngendikan apa? Ngendikan faida huwa khasimun mubin. Manusa iku aneh. Wis goblok tukang maidu. Mulane maidu wong iku ora pati apik. Ya ora gampang tenan dadi wong.
Ora gampang tenan piye. Kowe dadi wong kafir iku ya mbok buli. Mergo kafir. Kok dadi mualaf ya mbok buli meneh. Wong kok ora kanggo oleh ora ngajar wong amben buli wong. Dadi wong alim ya angel. Bareng dadi wong alim mbok syaratno ngene-ngene. Kowe dadi wong alim tok wis kangelan. Bareng sono wong alim mbok wong alim ora gelem disowani, wong alim ora gelem. Lah kowe dhewe dadi wong alim kok ya kena no. Wong kowe dhewe ra iso alim kok kecangkeman. Jadi sana aku protes, wong wedok ora nurut sing lanang. Lah apa kowe kena dituruti? Ora mikir. Anak kok beling. Lah apa ora ana faktor gene, wis ora usah ngono. Anak angger beling koyo disanggep ae ini ya Allah, ini gambaran saya. Ora berter. Akhirnya terus kesungkem ning pangeran, ya Allah engkau zat yang bisa mengakhiri semua ini. Mbok ngakhirine terus mati bareng apa terus tobat ya ora ros pokoke. Utawa terang-terangan donga sing jelas ya Allah, engkau zat yang mampu membenahi semua ini. Dulu memang saya nakal Gusti. Jebule malaikat muni dulu ora dulu tok, nanti saiki jek nakal. Donga iku kurang fair aja muni dulu apa ya? Ya Allah dulu dan sekarang. Ya nak dulu tok iku jek sok ujub to ora, jek ujub. Kadang wong donga iku jek ujub. Ujub ku keangkuhan soleh. Ya Allah dulu saya memang orang nakal gini jare malaikat. Memangnya saiki ora nakal. Dadi wong iki sok-sokan apa? Kula sering ditamu. Riyen Gus kula napa kula lakoni batin kula. Saiki apa ora rai-rai kowe mboten. Gaya tok ngono. Tak wari tauhid yang benar ya. Jadi makanya imannya ulama itu enggak tertandingi. Kenapa? Karena ahli ibadah itu hanya rutin saja. Makanya ngendikane Kanjeng Nabi mulyane wong alim dibanding ahli ibadah koyok mulyaku dibanding sahabat paling endek. Rasulullah dengan Abu Bakar saja terpautnya sangat-sangat jauh, apalagi Rasulullah dengan sahabat paling endek. Nah, keutamaan orang alim dibanding orang abid itu koyok Rasulullah dibanding sahabat paling endek. Fadlul alim alal abid kafadli ala adnakum apa? Kafadli ala. Jadi keutamaan orang alim dibanding ahli ibadah itu sebagaimana keutamaan saya dibanding sahabatku paling rendah. Satu orang ibadah itu nakalan. Wong tukang wiridan ning masjid, tukang wiridan ning ndi iku ya wong saleh tapi ana nakalane. Nang saleh nang mlebu swarga nang ngloni widadari wis ngono tok, pikirane wis ngono tok. Uteke wis ngono tok. Ya saleh di bangku kowe ya saleh kono. Lah aku ketemu lah tak cucup, piye-piye wong saleh. Asal lo sepuh ya tak cucup. Tapi nak kon aku anut wis naudzubillah tetep mau. Bandingkan orang alim itu yang memaklumatkan ke dunia bahwa zat paling penting itu Allah. Orang diperkenalkan Allah. Allah itu siapa? Zat sing wajibil wujud. Allah itu siapa? Zat yang bikin aturan dalam iddah supaya ada iddah. Kenapa harus ada iddah? Karena rahim dipastikan kosong dari sperma mani zaut awal supaya kalau nikah ke zaut sani anaknya jelas milik siapa. Itu diomongkan. Lah Allah itu siapa? Zat yang bikin aturan dalam nikah, yaitu harus ada wali 2 saksi. Sehingga orang alim itu orang yang memaklumatkan aturannya Allah Subhanahu. Sementara wong abid gak Gusti kula sepuro kula lebokno swarga. Terusane uteke wis jan. Mau makan-makan, mau kumpul-kumpul, tapi ra iso darani kumpul kebo wong ning swarga. Tapi uteke wis ngono tok. Mulane bener statusnya rendah iku bener. Tapi aja kowe sing ngomong aku sing ngomong. Kowe sing ngomong kowe ora luwih saleh kok. Dadi nyon sewu cara bahasa kasar iku ana kurang ajari. Maksudnya iku mikir awake dhewe tok. Dibanding wong alim lho, maksudnya dibanding kowe. Nah beda dengan orang alim sing wiridan ning masjid. Iku wiridane iku lucu wong alim. Tak dudono. Tapi aja tiru, kowe sok alim berarti. Orang alim itu kalau wiridan di masjid atau di Ka'bah atau di mana saja dongane ngene, ya Allah saya ini pasti mati. Dan saya ingin engkau selalu zat yang dikenal oleh publik. Maka saya boleh mati asal anak saya sealim saya atau cucu saya sealim saya. Yang penting ada selalu orang yang memaklumatkan bahwa engkau zat yang paling penting. Dia ini gak mikir awake. Nabi Ibrahim sebelum kapundhut itu gini, ya Allah saya ini akan mati. Lalu kenapa him? Ya susah saya satu. Lalu kalau gak ada orang yang mendakwahkan ke engkau, maka engkau harus mengutus Rasul terus yang memaklumatkan kalimat-kalimatmu, yang mengumandangkan kalimat-kalimatmu, yang menegakkan aturan-aturanmu supaya bumi engkau ini untuk menyembah engkau, supaya alam raya ini mengingat engkau. Gak mikir awake. Anak wong abid kan gak.
Ya Allah, adkhilnal jannah ya Allah. Terus nang ngono ma'al khuril ino. Seramu tuh. Lah raimu iku rai abid. Mulane ambek aku iku ya mau kira-kira derajat ambek aku wis koyo ngono. Hitung dhewe. Meskipun aku yo ora GR sak dhuwurmu. Ora GR nyen nyata. Oh GR mbahmu. Menyen. Loh saya ini bukan sombong, iku dawuh Nabi mesti nyata apa GR-GRan. Enak wae. Dudu aku nek sembuh swarga kan kowe tetep ngenteni 500 tahun. Nah, cuma aku sakake lah ning donya bareng ngono tak goleki. Cak kriting budi Gusti. Wong swarga lega kan santai wae napa. Emperanku tak kekno ta. Wong swarga iku lega lah. Jadi paham ya. Jadi wong abid iku ana nakalane. Mulane setan iku seneng. Ambek wong abid iku seneng. Senenge iku enggak punya dampak terhadap pemiskinan setan. Mulane masyhur fa inna faqihan wahidan mutawarri'a asaddu 'ala syaitani min alfi abidi. Ana wong alim sitok iku setan bingung ora karuan. Dibanding ngadepi 1000 ahli. Coba wong 1000 ahli ibadah istighosah ning masjid iku kabeh mau njaluk swarga. Terus bayangno ngeloni widadari, urip ra utang, semua ada. Terus kiai ini mau nyontokno buah, urung mbok karepno wis ngono. Wong ayu-ayune wong India ijek ayu widadari ngono pikirane. Bandingno wong alim, kampanyane wong alim piye? Allah harus disembah di buminya. Ini bumi wae pangeran. Kowe kudu eling Allah. Allah nggih aturan dalam kehidupan begini. Salat sing sah carane ngene, wudu sing sah carane ngene, tawaf sing sah carane ngene, harta sing halal setelah dizakati. Ora setane kakuati karena memaklumatkan Allah. Sing sitok ngayal wae. Tapi kowe aja ngomong aku lho ya. Haram kena melok ngomong. Kowe iku sapa? Dosa nek sing ngomong. Ngenyek wong ahli ibadah kualat. Lanjut ngenyek aku ora ngenyek nerangno goblok bocah. Nerangno mek ngenyek iku beda. Maksudnya aku ora ngenyek nerangno kena apa kok fa inna faqihan wahidan mutawarri'a asaddu 'ala syaitani min alfi abidi. Satu orang alim satu sing ahli fikih loh, fakih itu ngerti halal haram itu lebih berat setan ketimbang 1000 orang ahli ibadah. Ya coba misalnya ya, wong ahli ibadah saya ning Jogja misalnya atau di Rembang, gak peduli wes sampean. Satu orang bahak kepikiran, wong kok ora roh hukume pangeran, akhirnya mulang. Sadinaruan mulang, di Kudus mulang, di sini mulang, di Jakarta mulang, di mana-mana mulang. Kepengen memperkenalkan Allah itu zat sing kholaqah. Kholaqah itu apa? Menciptakan dari gak ada. Karena Allah punya kemampuan menciptakan dari tidak ada, maka cemen sekali kalau membuat manusia setelah jadi tanah menjadi manusia lagi. Wong tanpa materi saja bisa, apalagi ada. Terus memaklumatkan itu. Berkampanye tentang kedikjayaan Allah Ta'ala. Berkampanye tentang kekudraannya Allah Ta'ala. Berkampanye tentang kesuperiornya Allah Ta'ala. Bandingna wong abid. Ya Allah, adkhilnal jannah itu ma'al khuril ins. Ngono kelakuane. Tapi kejungnya lu ngabit. Aku yo ora ngenyek nerangno. Mulane Nabi nak bully sampe ngono. Fadlul alim alal abid ka fadli ala adnakum. Mulyane wong alim dibanding ahli ibadah koyo mulyane Nabi dibanding sahabat paling artinya gak kelasnya. Ya, tapi masalahnya kowe wis kadung ra alim, milih apa? Ya abid tadi. Gak ada pilihan. Lah iya kok ijek ora abid. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sekarang ngenteni rahmati pangeran apa? Rahmati pangeran. Ibu swarga lewat garuan masal mau mergo. Masale seketak swarga cek lega, garui wae dilebokno apa? Ada kok teras-teras ngono. Jadi orang alim itu beda perasaan. Lho kula niku nak maca Nabi Ibrahim itu nangis betul. Saya itu jarang sholat untuk supaya saya masuk surga, tapi saya berkali-kali sholat untuk supaya ada generasi terus yang bisa menyembah Allah. Makanya Nabi itu kalau mau kapundhut atau sebelum kapundhut itu nak donga mau Robbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud
Saya ini pasti mati. Yang saya khawatirkan tuh satu Gusti. Setelah saya gak ada yang menyembah Engkau, gak ada yang mengajarkan tauhid, mengajarkan halal-halal, maka saya minta saya punya anak cucu. Ya sudah, yarisuni wa yarisu min ali Yakub. Jadi pengen anak putuwe mau benono kelangsungan wong sing nyembah Allah. Nak kowe kan gak. Dunia kira anak putu sing mari sapa. Nak kiri aku nak ra anak sing ngrumat sapa. Utekem iku. Aslinya kan koyo PKI itu utek ngono iku. Ora PKI iki koyo PKI, maksudnya materialistik. Dia anak ya ben rumah dekne. Itu lah Cina ya pikirane ngono. Wong kafir ya pikirane ngono. Tapi nak dia anak kepen ben nyembah Allah, putu nyembah Allah, itu kan pikirannya wong mukmin khas. Napa? Khas. Dia milih di khas mukmin apa khas PKI? Khas mukmin kan. Nabi Ibrahim itu nak ndonga ning pangeran. Iku ngomel-ngomel, cara wong Jawa ngomel-ngomel, tapi ngomel apik, ngomele wali, ngomele nabi ra koyo ngomelmu. Ya Allah, dunia ini tidak fair kata beliau. Ini betul, saya tidak bikin-bikin. Ya Allah, dunia ini tidak fair. Yang menyembah Engkau itu hanya saya. Zaman itu beliau di Palestina, di Ardil Muqaddasah. Muang kelepol, rodonya muang kelepol. Ya Allah, alam raya ini yang menciptakan Engkau, yang menciptakan buah-buahan Engkau, yang menciptakan semua fasilitas di dunia Engkau. Kemudian yang kenal bahwa itu semua Engkau adalah saya tok. Ini tidak fair. Mergo delok wong, ya misalnya kayak wong desa-desa itu. Ya mau bar mangan ayam amis, nah amis itu terus mangan gedang bener amis, bariku glegeken turu. Tangi turu ben iso melek ngopi. Ya wis ngono tok, tapi ra roh iku kok sapa? Asal usule piye ngombe banyu bar glegeken. Wis kelakuanmu. Makan kowe Islam terus maca bismillah lumayan lah iku. Ibrahim gak terima. Nah, maka ketidakfairan ini harus kita lawan Gusti. Sampai pangeran didadekno rasul, ya wis dadi rasul. Terus dadi rasul memaklumatkan sing mbok pangani wae Allah. Yang bumi yang kamu huni milik Allah. Terus Islam mengajarkan kamu baca bismillah. Anggap aja bismillah kayak pamit. Atas namamu ya Allah samakan pisang ini, atas namamu samakan nasi ini. Atas nama-namamu bahkan ketika ngumpuli istri pun atas nama-namamu saya mengumpuli istri saya. Sampai seperti itu. Karena ini coba sekarang. Saya punya mobil barang sepele. Kowe nganggo kudu pamit sing duwe. Pinjem motor milik orang harus pamit yang punya. Barang-barang sepele ini semua milik Allah kira tahu pamit. Iku PKI ini. Paham ya? Lah pikirannya wong alim tuh ingin memaklumatkan itu. Bandingkan dengan orang ahli ibadah. Pikirannya mlebu swarga. Iku munine mlebu swarga, khayale ya kelon niku mau. Kebosan di bojo elek ning donya. Lah ngono kok ape dadi wali ngalahno wong alim langit bumi. Makanya Imam Syafi'i itu marah besar ketika ahli ibadah itu jadi wali. Cek wali aku dari Imam Syafi'i. Lah resikonya wali alim itu gak keramat, ra iso miber biasanya ya rapati pokoknya rapati keramat lah biasanya. Tapi dari Imam Syafi'i lah jenengan rapati keramat. Nak donya, nak wong alim ora wali, ning donya wis ora ono wali blas tutup der. Karena tadi makanya jadi pepatah, nak wong alim mesti wali, nak wali ra mesti alim. Karena orang alim ini yang paling waras, makhluk paling waras di dunia. Yaitu karena mengembalikan manusia kepada Tuhannya, mengajarkan manusia supaya ikrar akan Tuhannya, mengakui kedikjayaan Tuhannya. Yaitu orang-orang yang memaklumatkan yatanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Orang-orang alim adalah orang yang memaklumatkan ke seluruh dunia bahwa alam raya ini milik Allah dan kamu harus tahu bahwa semua ini bukti annallaha ala kulli syai'in qadir, bahwa Allah kuasa melakukan apa saja. Jadi misalnya roh ini enggak anak presiden kok jadi presiden, mergo Allahu ala kulli syai'in qadir. Ini anak presiden kompetisi kadang kalah ya wallahu ala kulli syai'in. Ini ndak anak kiai kok jadi kiai wallahu ala kulli syai'in. Ini baru masuk Islam bisa maca kitab sing Islam suwi ra iso ya wallahu ala kulli syai'in qadir. Ya sudah gitu semua. Mulai lahir Islam nganti tuwek ra iso pidato iki Islam anyaran kok pidato ya wallahu ala kulli syai'in qadir. Sudah jadi enggak muji si A si B, semua yang dipuji wallahu ala kulli syai'in qadir. Bayangkan orang alim itu seperti itu. Makanya orang alim, para nabi semuanya falamma tabayyana lahu qala a'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Setelah melihat alam raya ini kesimpulannya hanya satu, saya tahu memang Allah ala kulli syai'in qadir. Kok ora wali piye? Tapi coba takokno keramat terus nyebul mandi, nyuwuk mandi iku dukun, paham ya? Sing tukang nyuwuk iku apa? Dukun.
Donga kula nggih mandi asline, tapi ora usah dijajal. Nak kowe juajal tak dongakno fakir. Karena wong jajal yo wong kurang ajar, menisan ae sing donga apa? Fakir utawa donga pasut ben roh rasane napa. Kula bolak-balik tak Gus jan ade donga mati kula kepen jajal ya kena wani tak dongakno bari sambat bedhek malah repot ya. Ya aneh-aneh iki. Ulama ditantang ben kualat. Ya. Makanya jangan pernah berani sama ulama. Karena ulama itu orang yang enggak pernah berpikir tentang dirinya. Jadi Nabi Ibrahim mangkel mau perkara ini enggak fair. Grutu itu ngomel. Cuma Nabi kan ra iso dibasakno ngomel. Ini enggak fair ya Allah. Semua alam ini milik kamu, milik engkau. Kemudian mereka enggak mau ngakui kalau ini ada faktor engkau. Zaman itu wong ateis kabeh, teng Palestina ateis kabeh. Akhirnya memaklumatkan, kamu harus kembali ke Tuhan, ke Tuhan. Lah repotnya wong ateis, wong zaman itu wong cek pagan, cek rumput. Lalu Tuhan itu siapa? Paling matahari, paling rembulan. Akhirnya Nabi Ibrahim, wes tak ngono jajal sih, matahari sih dites, rembulan sih. Suatu saat rembulan tenggelam kan surup. Wah kayaknya bisa hilang, berarti gak jadi Tuhan ya, pensiun kan. Surup itu pensiun, matahari, wah kok surup juga pensiun. Ibrahim akhirnya, ya sudah yang menciptakan itu semua, apa? Yang menciptakan itu semua. Coba kayak apa inginnya Allah dikenal. Makanya Allah itu zat yang apa? Al-ma'lum yang dikenal, al-ma'ruf yang dikenal. La ilaha illallah al-mazkur bi kulli lisan. La ilaha illallah al-ma'ruf bil ihsan. Tapi masalahnya kalimat itu ya dibid'ahno. Sing bid'ahno ora paham, sing maca ya ora paham. Alhamdulillah. Wong ora paham kok ijek gelem maca. Lah timbang sing rapal atuk muni haram, dadi nak rapal pantes. Kenapa kamu ndak hafal? Kan menurut saya bid'ah, jadi saya ndak perlu hafal. Sing sitok, kenapa hafal? Aku dadi kiai barokah iki, ya repot to. Padha radonge sini apa? Ndak seperti itu agama itu ndak seperti itu. Sing darani agama iku ma'rifatullah napa? Coba saya ulang lagi ya. Andaikan iman kamu kayak saya atau kayak ulama-ulama dulu, kayak apa gampangnya iman? Kayak tadi. Kata Allah, kalau kamu gak percaya manusia setelah menjadi tulang belulang kembali menjadi manusia lagi, harusnya kamu lebih tidak percaya wujud kamu yang sekarang. Karena wujud kamu yang sekarang semua itu dari ketiadaan. Coba semua kamu ini dari materi apa dari ketiadaan? Dari itu saja saya mampu, kata Allah. Apalagi mewujudkan sesuatu yang ada materi. Makanya Allah ngendikan kul yuhyihilladzi ansha'aha awwala. Nah, kalau iman seperti itu kan nyaman betul hubungan dengan Allah. Paribasane ra di dhuwit paling enggak ngibur atiku setiap saat Allah iso nyugeno aku. Tapi kowe cek kurang ajari, ngerti Allah kuwasa kok cek urusan dhuwit le dul kabeh kok. Tekem cek eleke. Mbok yo nak jenengan kuwasa Gusti dadekno kula wong saleh, wong qanaah. Tak yo kenet. Nak jenengan kuwasa tenan, kula melarat dadekno sugih dhuwit meneh. Dadi tengkang kudrohe Allah dimanfaatno nggo urusan apa? Dhuwit wong ora bakat wali Gus. Ya setuju ya. Milih dadi wong alim wong abet, ayo jawab. Ya alhamdulillah. Milih terjadi pangan-angan tok. Jadi ya sekolah belajar. So nak salim kondo aku. Pakai Nobel, pakai hadiah. Ya suwana Gus kelompok alim. Ya buatan kula tes. Buatan yakin. Yo. Paling alim cara kowe tak nganti sepiro. Nek cara kula nyen aja geman wani wong alim. Nak bapak malah ngendikane luwe elek meneh. Bapak itu kumeras sekali bab ini. Jare bapak malah gini. Uang terkenal keramat paling wong sowan nggawa gula salam templek sing untung ndekne. Tapi nek orang terkenal alim sing untung ku Islam karena mengajarkan halal haram dan aturan dalam sampai segitunya Bapak. Ya misalnya Mustafa terkenal keramat, wong sowan nggawa gula salam templek terus Mustafa sugih terus kita iso gaya lah. Tapi nek terkenal alim, orang belajar hukumnya Allah, belajar ketentuan Allah. Yang untung kan Islam. Meskipun harus kita hormat loh orang. Misalnya Mustafa terkenal wali aku ya hormat. Tapi ya biasa wae. Hormat tapi biasa. Dan orang terkenal alim tak hormati tenan karena yang untung Islam. Coba kalau seseorang terkenal alim, orang ingin ngaji jalalain, ngaji halal haram, ngaji fikih.
Yang untung kan syariatnya Allah karena orang menjadi tahu caranya sholat, caranya zakat. Dan tak mungkin akhirnya terkenal keramat. Pantes sih jangan dipiro Bang Mustofa wis watuk-watuk ngono. Sing untung kowe apa Islam? Iki orang kritik lho. Kowe aja melok-melok dosa nek kowe sing ngomong, aku sing ngomong. Dosa lah wis lakoni pokoke demi bela gak lara dosa lah. Soalnya aku tanggung jawab. Tapi aku tok sing ngomong kowe aja melok-melok. Nek kowe sing ngomong ngelamak pengiran lah. Mergo kowe ya ora wali, ya ora alim, ya ora abid. Momentari orang yang di atas kamu apa? Iku ngelamak to. Nah, tapi kadung ngaji jenengan krungu ya krungu wae ora usah melok-melok. Apa hubungannya krungu melok-melok? Wis krungu wae. Itu nasihat bapak yang paling saya ingat itu. Makanya saya semangat ingin jadi orang alim. Wong nak terkenal keramat, iku sing untung ya wong iku. Karena tadi wong sowan ya sadate wong Jawa ya gowo-gowo. Tapi nak terkenal alim. Meskipun kita fair, yang terkenal alim pun banyak orang sowan ngatur-ngaturi. Tapi kan motifnya karena tadi saake ben digo ngaji. Tetap Islam itu ikut untung kalau boleh dibahasakan gitu kan karena ada ya saya bolak-balik ada orang sowan saya ngasih sesuatu tapi Gus kalau badhe haji tolong nasihati tentang hukum-hukum haji. Akhirnya kisah ngomong kowe nak tuwafi fardhu ngene, nak sa'i ngene, pantangane sa'i ngene. Jelas kan? Ada orang mau kuliah ke Australia kadang pamit saya, Australia bumine pangeran, kamu di sana bisa sholat, bisa sujud, itu ya bumine pangeran. Tapi itu kan daerah wong kafir. Bumine wong kafir itu cara bahasa manusa, cara bahasane pangeran kabeh bumine pangeran. Wong sing gawe Amerika ya ora Donald Trump, sing gawe Rusia ya ora presiden Rusia, sing gawe kabeh pangeran. Iki sujud ning ndi iku bumine. Setidaknya orang itu diingatkan lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Jajal ke dolan ning wong keramat. Wis muga-muga barokah rezekimu akeh malah bakas rezeki barang. Mutune ning ndi? Cara wong alim lho malah bakas rezeki. Muga-muga ning ndi rezekimu akeh malah bakas duwe meneh. Dan wong alim gak mesti pikiran pertama itu salat. Kamu di mana-mana itu salat. Coba Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim bakas duwe iku isin, tapi yo ngerti nak manusa seneng duwe. Akhirnya oleh bakas diakali. Robbana liyuqimus sholat. Gusti anak putu kula nu kersane purun sholat. Tapi mereka itu manusia yang butuh kekuatan ekonomi. Faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat. Kayak kita butuh Indonesia aman. Bukan aman untuk aman. Kalau aman untuk aman, sing zina ya aman, sing maling aman, sing main ning bar aman, sing dugem aman. Kita ingin Indonesia aman supaya yang soleh sujud tenang, yang ngaji tenang, sing ibadah tenang. Sama-sama ingin aman. Motifnya orang alim adalah supaya semua aktivitas kebenaran aman. Nah itu yang dilakukan Ibrahim. Kenapa saya butuh rezeki Gusti? Liyuqimus sholat, karena tanpa makan orang lemes. Nak lemes ra iso rukuk, ra iso sujud. Kalau orang nggak punya uang nggak bisa bikin masjid, nggak bisa bikin musola. Jadi Nabi Ibrahim bakas duit wae di muqaddimai liyuqimus sholat. Kayak apa? Iku wong alim. Paham ya? Mulane aja geman banding wong alim mbek wali ora kelas. Levelnya itu ndak kelasnya tadi. Kafadli ala adnakum. Napa fadlul alim alal abid kafadli ala adnakum. Paham ya tadi? Karena tadi orang alim itu yang memaklumatkan logika yang dibangun Quran itu mau. Jika ada orang mengingkari ba'ats, hari kebangkitan karena manusia sudah menjadi tulang, maka pengingkaran itu sangat goblok karena Allah punya kemampuan bikin semua manusia yang sekarang dari ketiadaan. Itu saja Allah dan itu orang alim yang kampanye seperti itu. Akhirnya orang tambah iman akan hari kebangkitan. Nah wis iman akhirnya memenuhi rukune iman yaitu iman bil ba'si. Akhirnya kabeh wong dadi ahli swarga mergo iman ne ben. Iku kontribusi nih wong ngalim. Badengno wong abid ya mau ndonga ya Allah Gusti kula kepen busu warga neraka iku panas. Jare malaikat wis roh ana malaikat panas. Karuan neraka kok ora panas tapi wis ngono pikirane. Tapi ke juga wong abid lho ya. Maksudnya iki dalam konteks bandingno wong abid mbek wong ngalim. Iku mau fa inna faqihan wahidan mutawar ri'a asaddu ala syaitani min alfi napa abidi. Wong alim sitok iku lebih berat bagi setan dibanding 1000 orang ahli ibadah. Kul ngucap sira Muhammad yuhiha bakal nguripno ha ing
idzam sapa alladzi zat ansyaha kang mujudna sapa ladiha ing idzam awala maraten ing dalam kawitane keadaan. Gini ku ketika manusia atau bumi atau apa saja diciptakan dari ketiadaan, itu penciptaan sing awalan apa mar wa ta Allah bi kulli khalqin kelan apa wae sing digawe Allah ay makhlukin sing digawe wa alimun dat sing pirsa mujmalan hale napa globale wa mufassalan lan hale perinci yani qabla khalqihi Allah pirsa sedurunge gawe makhluk wa ba'da khalqi lan sause terjadine makhluk. Zaman kue rong digawe Allah ya pirsa, sampeyan kowe ape digawe sedurunge wujud Allah pirsa nak gawe ruhe niku bunder kriting. Bar digawe kriting ya Allah ora iso. Mesti tetap mengikuti perkembangane, napa? Iki jenenge qabla khalqi wa ba'da khalqi. Alladzi rupane ta'ala kang gawe sapa ladi laku maring sikra kabeh fi jumlatin nasi ing dalam jumlah manusa minas sajaril akhdari saking wit sing ijo. Wit sing ijo al-marhi tegese wit marh. Pokoke wit-wit sing iso dadi bahan apa? Bahan bakar wal ifari lan ifar au kulli sajarin to saben-saben wit. Nek kuno iku maknane iku wit pring. Niku lho pokoke wit sing jadi bahan bakar penyalaan api. Wae kula nate roh teng TV keajaibane Tuhan itu termasuk napa? Tiang kuno itu kan sebelum apa sesudah ya, mungkin sesudah zaman batu. Kalau batu kan karuan ya, dibenturkan supaya melahirkan apa? Api. Nah, selain itu solusi di antaranya orang kuno dulu itu gundukan daun apa itu? Bambu itu terus digosok ambek apa itu? Bambu justru bambu yang basah bukan yang kering apa? Entah dengan apa tingkat intensitas yang gimana itu terus melahirkan apa? Api. Tapi lucunya kalau pakai bambu kering malah enggak bisa. Justru harus pakai bambu yang apa? Basah. Lah itu jenenge Allah itu yang menciptakan minas sajaril akhdar dari pohon yang masih hijau. Allah menciptakan naron api. Jadi saya pernah lihat di TV selain sebetulnya saya tahu itu karena di kitab, cuma kebetulan pernah ada acara TV yang tentang keajaiban apa? Keajaiban Tuhan. Nah. Jadi ya kayak gundukan apa itu apa tadi misalnya gundukan apa daun apa? Daun bambu yang kering, justru untuk yang menggosok itu harus bambu yang masih apa? Basah. Itu sekian menit terus apa keluar apa? Api. Itu jenis apa? Minas sajaril akhdari apa? Nar. Ilal inab kecuali pohon anggur. Nah, niku ora iso melahirkan apa? Api. Jadi ini ya, ini gambaran di orang dulu ya, kata musannaf itu ya. Gambarannya misalnya wal afar ya, afar atau ifar sama ya dibacanya gitu, afar atau ifar. Wa kaifiyatu iqadin nar min huma ayuj alal afar kazanti yudrobu bi alal marhi. Wa qila yukhadhu minha husnani khudrawani wa istahaqqul marah alal ifar fatakhruju min gunna. Jadi misalnya dua bambu yang masih basah digesekkan tapi di tengah-tengah itu ada daun yang kering. Nanti akan keluar apa? Api. Tapi ya itu tadi justru yang lebih cepat tuh yang apa? Basah. Jadi itu mungkin ya setelah zaman batu misalnya. Kalau batu kan sudah diketahui mulai dulu karena kalau orang batu sama batu dibenturkan kan keluar apa? Api atau percikan api. Kalau itu kan tidak ajaib. Yang ajaib malah yang dari apa? Minas sajaril apa? Akhdar. Awalnya sanoto. Terus kesimpulannya gimana? Naron kowe iso menciptakan api faidan mengkono alikane mengkono antum ta sira kabeh minu saking sajaril akhdar iku tukiduna iku iso gawe api sira kabeh. Cara iki kuno iso gawe urup-urupan sira kabeh. Takdihuna tegese iso gawe api sira kabeh. Utawa gawe urup-urupan napa? Sira kabeh utawa gawe urup-urupan api sira kabeh. La wa hada utawi iki kudalun nunjukno alal kudrati ing atase kemampuan alal ba'si ing atase tangi sangka kubur ba'as. Fa innahu mongko sak temne Allah taala ku jamaah ngumpulna sapa wa fi fisajaril akhdar bainal ma antarane banyu wan nari lan geni. Jadi orang ulama dulu sudah modern. Justru api itu bisa hidup kalau pohonnya atau kayunya ada unsur unsur air. Karena kalau benar-benar batu yang enggak ada unsur air malah enggak bisa nyala. Jadi sesuatu bisa nyala itu justru kalau ada unsur apa? Air. Fa innahu jama'a fi bainal ma wan nar. Allah mengumpulkan antara air dan
api wal khosabilan kayu falal ma'u mongko ora ana apa banyu yudfi umatene apa ma'an naro ing geni walan naru lan ora ana apa geni ku tahriku iso ngobong apa nar al khosaba ing kayu